about this. You know, we've had a lot of disappointments. And we've nearly got there, haven't delivered. They've delivered. They deserve it. Ie, mae'n noson fawr wrth gwrs, noson hanesyddol, ac wrth gwrs wedi mynd I lawr yn y llyfrau hanes, felly mwy na heno wrth gwrs y campaign drwodd y thro oedd yn bwysig, ac be da ni wedi gwneud cyn heno wrth gwrs sydd wedi cyfri, ond felly oedd o'n deimlad od ar ddiwedd y gêm, colli gêm ac eto dathlu, ond mae hynny oherwydd yr ymdrech a'r gwaith calad a'r proffesiynoldeb mae'r chwaraewyr wedi ddangos drwy gydol y gemau rhagbrofol yma. Mae sawl tîm Cymru wedi ceisio, wedi fod yn agos iawn, ond diolch byth. Ni wedi gwneud digon I mynd ymlaen i'r finals, ac dwi'n meddwl mae pawb yn edrych ymlaen nawr I haf nesaf yn Ffrainc. A beth am y parti yng Nghymru heno? Ie, fydd llawer o pobl yn dathlu. Ar y funud, gyda'r Pêl-droed a'r rygbi, mae mor gymaint I ddathlu, ac mae hwnna'n neud e'n pleser I fod yn Cymru. Ie, siwr bydd parti mawr yn mynd mlaen yn Cymru, oedd yn time o gred mas ni'n gweld yn dorf ni yn joio'n hunain, ac bydd yn gred I gweld pethau o'r un peth yn Caerdydd. Bob tro da ni'n dod at ein gilydd, da ni'n trio gwella yn perfformiadau, maen nhw wedi llwyddo I wneud hynny. Ac maen nhw wedi aeddfedu, wedi tyfu lot yn y blynyddoedd dwytha yma, wedi dod drwy lot o brofiadau ar y cae ac oddi ar y cae. Ac mae hynna wedi gwneud nhw'n gryfach fel grŵp, a dod o'n nhw'n agosach at ei gilydd, a mae'r ysbryd sydd yn ei mysg nhw yn wych I weld. Fydd yna munud bach I gofio Gary, efallai hefyd? Wel, dydy Gary rioed wedi bod allan o meddyliau ni, felly da ni wastad yn cofio am Gary, a mae hynna wedi bod hefo ni ar hyd y daith, ac wrth gwrs, golli o